Hello guys! Tanaw mi sa imong maisan diri guys. Mauna ni o. Ano imong gamay nga maisan, pawang pa jud. Welcome to the vlog guys. Wow. Kanindot sa langit. Init kay guys. Pero ganahan ko kay hangin, balag init. Basta hangin guys. Dili siya kayo init. Ay, unsa ba to? Basta init. Dili mahalata ang init kung kusog ang hangin, mawala ang kainit. Nindot kayong talan-aw diri guys.